Hola, ¿cómo están? En esta ocasión les traigo una navaja Victorinox Signature. Abrimos la caja y encontramos la póliza de garantía, las instrucciones y la navaja. Esta navaja es de 58 milímetros, tiene un peso de 23 gramos y cuenta con 7 funciones. Tiene hoja principal, lima para uñas con destornillador de 2.5 milímetros en la punta, tijeras, pinzas que pueden ser sustituidas por el palillo que viene incluido en la caja al momento de comprarla. Ya depende la función que más utilicen ustedes. Y su herramienta principal sería la pluma, que sale empujando esta pequeña palanquita. Sale la pluma en tinta azul, que según las instrucciones, para tener un mejor agarre, ya que es muy pequeña, utilizamos la lima para uñas para podernos apoyar más fácil, y escribe muy bien. En caso de que nos terminemos la tinta de la pluma, es muy fácil sustituirla. Solamente tomamos la pluma y jalamos. Para poner el nuevo repuesto, solamente insertamos y empujamos hasta escuchar el clic. Ya que esté adentro, para regresarla solamente empujamos esta palanquita hacia atrás y queda guardada. Navaja Victorinox Signature. Gracias.